عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله أولا وآخرا على نعمة الإسلام والإيمان وكفى بها من نعمة. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Puji yang kita ucapkan di saat ini yaitu merupakan terhadap nikmat yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, yaitu merupakan nikmat yang sangat besar, merupakan nikmat Islam dan iman. Wa ala ijtima'at tuqam min ajl dhikrayat ibadillah as-salihin. Dan juga kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas besar nikmatnya perkumpulan kita di saat ini yang di dalamnya kita menyebut hamba-hamba Allah yang saleh. Barakallahu lana wa lakum fi hadhihi as-sa'a waj'alha min sa'atil 'ata' wal ridha. Dan kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala di saat ini semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan jam-jam kita ini merupakan jam-jam diturunkannya rahmat dan juga anugerah dari Allah Subhanahu wa taala yang sangat berlimpah. Fil majlis al-habaib wal kiyain wal ulama wal akhyar alladhin kullu wahid minhum yaqum bi muhimma fi khidmat hadhihi asy-syari'ah wa hadha ad-din wa ijtima'uhum rahmah wa barakah. Dan perlu kita ketahui bahwasanya di majlis kita yang berbahagia ini, di majlis kita yang penuh keberkahan ini, yaitu banyak daripada zurriyah Nabi Muhammad, daripada habaib, dan juga banyak daripada ulama, banyak daripada orang-orang salihin, dan juga banyak di tengah-tengah kita daripada orang-orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala, yang mana masing-masing di antara mereka yaitu mengemban amanah dan kepentingan agama yang telah diwariskan oleh baginda Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kita ketahui, apa yang kita harapkan, yaitu perlu kita ketahui bahwasanya berkumpulnya orang-orang pilihan tersebut yaitu akan dilimpahkan dan akan diturunkan, akan dihujankan oleh Allah yang berupa beribu rahmat dan berupa beribu-ribu nikmat. Wa nakhussu minhum usrat sahib al-hawl Kiai عبد الرحيم بن أحمد شاذلي ومن يقوم في مقامهم قوس رافع الحميد والحبيب عبد الرحمن برقبة والجميع من يقوم في خدمة معهد رياض الجنة ومجلس رياض الجنة، كل من كان سبب في هذا الاجتماع والحول ومن خصنا بالدعوة للحضور في هذه الليلة والمشاركة، بارك الله فيهم جميعا وأمد الله في أعمارهم ومتعهم بالصحة والعافية وأدام إن شاء الله هذه الخيرات فيهم وفي ذراريهم إلى يوم الدين. Dan kami juga mengucapkan beribu-ribu terima kasih dan kepada siapa? Kepada orang yang kita khususkan, kepada keluarga daripada Sahibul Hauliyah, yaitu keluarga besar daripada Gus Abdul Rahim bin Ahmad Asyadili, yaitu diantaranya adalah putra beliau yang sangat mulia, yaitu adalah Gus Rafiul Hamid, dan juga kepada Al-Habib Abdurrahman Barokbah, dan kepada semua daripada segenap panitia dan semua orang yang telah ikut andil dalam berdirinya acara yang sangat mulia ini. Dan juga kita khususkan kepada orang-orang yang telah memiliki peran yang sangat besar dalam meneruskan adanya Majlis Riyadul Jannah dan juga meneruskan dan selalu mengembangkan pondoknya Gus Abdul Rahim, yaitu adalah Pondok Riyadul Jannah. Dan kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala untuk beliau-beliau semua, semoga beliau-beliau semua dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa taala dan dilindungi, dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga beliau semua mendapatkan pertolongan yang sangat besar hingga terus berjuang untuk kita dan mengembangkan majlis dan pondoknya. ونحن جينا متبركين بهذه الساحات وهذه المواطن. Dan tujuan saya datang ke sini pribadi yaitu untuk menimba daripada keberkahan dan menimba daripada anugerah yang ada di tengah-tengah beliau-beliau semua. خاصة في هذه العشر المباركة عشر ذي الحجة المعظمة. Lebih khususnya di 10 hari pertama di bulan Dzulhijjah, yang mana 10 hari pertama di bulan Dzulhijjah tersebut merupakan hari-hari yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Fi riwayah ma min ayyamin, riwayah sahihah 'inda Imam Al-Bukhari,
Dalam satu riwayat yang mana riwayat tersebut merupakan riwayat yang sahihah, hadisnya adalah hadis sahih diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari. ما من أيام العمل الصالح أحب إلى الله تعالى فيها من هذه العشر. Amal-amal kebaikan yang dikerjakan di satu hari, amal tersebut tidak mampu mengalahkan daripada amal-amal yang dikerjakan di 10 hari pertama di bulan Dzulhijjah seperti hari sekarang. في رواية عند الترمذي ما من أيام الدنيا أيام أحب إلى الله، يعني ليس مجرد عمل بل عمل محبوب عند الله سبحانه وتعالى تزكو به المرتبة والدرجة. Bahkan diriwayatkan dalam riwayatnya Al-Imam Tirmidzi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, tidaklah ada satu hari yang mana di hari tersebut amal-amal kebaikan, amal-amal yang ditujukan karena Allah Subhanahu wa taala, tidak ada satu amal pun yang lebih dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala dibandingkan amal yang dikerjakan di hari 10 pertama di bulan Dzulhijjah. Bukan cuma sekedar beramal, akan tapi amal tersebut diterima dan dicintai, disukai oleh Allah. في هذه الأيام تجتمعون لهذا الحول. Dan salah satu anugerah yang diberikan kepada kita oleh Allah, yaitu haul kita didirikan di tengah-tengah 10 hari dan 10 malam pertama di bulan tersebut, bulan yang sangat mulia. ذاكرين لربكم سبحانه وتعالى. Dan kalian telah berzikir kepada Tuhan kalian Subhanahu wa taala. في ليلة الجمعة التي يستجاب فيها الدعاء. Bahkan bukan cuma di situ, kita berzikir dan berkumpul di malam yang sangat mulia, yaitu merupakan malam Jumat yang doa-doa akan dikabulkan oleh Allah di dalamnya. تسمعون فيها كلام العلماء والصالحين. Bahkan di majelis kita di malam Jumat yang berbahagia ini, kita telah mendengarkan daripada nasihat-nasihat daripada ulama-ulama kita. ومناقب رجل من الصالحين. Dan juga kita telah dengar dan kalian juga telah mendengar salah satu manakib daripada salah satu orang yang sangat soleh, yaitu adalah sahibul haul. يقول الحبيب الأعظم صلى الله عليه وسلم اللهم ارحم خلفائي. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau pernah bersabda, Ya Allah berikanlah rahmat kepada pengganti-penggantiku, penerus-penerusku ya Allah. من هم هؤلاء الخلفاء؟ Kemudian siapa kira-kira pengganti Nabi Muhammad tersebut? قال الذين يروون أحاديثي وسنتي ويعلمونها الناس. Yaitu pengganti-penggantiku merupakan orang yang mana orang tersebut kesibukannya tiap hari meriwayatkan hadis-hadisku, menyampaikan daripada sunnah-sunnahku, dan sunnah dan hadis tersebut diajarkan ke orang-orang yang ada di sekitarnya. يدخل في هذا المعنى صاحب الحول وكل عالم عامل. Siapa salah satu penerus Nabi Muhammad yang memiliki sifat seperti itu, yaitu diantaranya adalah Gus Rahim, adalah sahibul haul yang kita haulkan sekarang, dan semua hamba-hamba Allah yang dipilih oleh Allah untuk menjadi penerus Nabi. لا أريد أن أطيل عليكم لكنها نقطتان نختم بهما الكلام. Katanya beliau, saya tidak ingin lama-lama untuk berdiri di sini, akan tapi ada 2 faidah yang saya akan sampaikan dan saya akan akhiri dengan 2 faidah tersebut. واحدة تخص صاحب الحول ورجال الحوليات وأسانيدهم وسلاسلهم إلى الحبيب الأعظم صلى الله عليه وسلم. Faidah yang pertama yaitu ada kaitannya dengan sahibul haul dan semua orang-orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala, yang mana di setiap tahunnya yaitu didirikan daripada haul-haulnya beliau-beliau semua, dan juga sanadnya daripada beliau-beliau semua hingga nyampe kepada baginda Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. والثانية تخصنا نحن الذي نأتي إلى هذه المجالس وندعي محبة الصالحين ونريد التعلق بهم. Dan faidah yang kedua yaitu ada kaitannya dengan kita, yang mana kita selaku orang yang ngaku cinta kepada mereka dan ngaku cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. الأولى تجديد هذه الذكريات بالتلاوة والقرآن والتهليل، وهذا لا شك أنه يعود على صاحب الحول وعلى الصالحين، وتعود بركته على الأحياء الذين يجتمعون لهذه المناسبات. فلهذا يأتي الناس إلى الحوليات بمحبة وبرغبة وبشوق لما يرون من تكرم الله تعالى من قبول دعواتهم وقضاء حاجاتهم بوجاهة الصالحين الذين يذكرونهم.
Faedah yang pertama yang akan saya sampaikan yang sudah diterangkan tadi, yaitu ada kaitannya dengan sahibul hauliyah, atau lebih umumnya ada berkaitan dengan orang-orang yang mana orang-orang tersebut merupakan orang pilihan yang setiap tahunnya didirikan daripada peringatan haulnya beliau-beliau semua, yang mana di dalam haul tersebut dibacakanlah daripada Al-Quran, dan juga dibacakanlah daripada tawassul, dan juga dibacakanlah daripada tahlil, yang mana tahlil, tilawah dan juga tawassul tersebut kita kirimkan kepada ruh-ruh mereka, dan tidak ada keraguan bahwasanya pahala yang kita kirimkan, bacaan-bacaan yang telah kita baca di dalamnya dipersembahkan untuk mereka, tidak ada keraguan bahwasanya pahala tersebut pasti dan yakin nyampe kepada mereka. Bahkan pahala dan anugerah tersebut akan nyampe kepada orang-orang yang ada di sekitar kita, atau bahkan juga nyampe kepada orang-orang yang ikut andil di dalamnya dan membaca daripada tahlil dan lain-lainnya. Oleh karena itu, banyak di antara kita kalau ada acara yang seperti ini, ada acara hall besar yang seperti ini, hadir berbondong-bondong untuk merapat, untuk membaca daripada Al-Quran dan juga membaca daripada surah Yasin dan membaca tahlil. Kenapa kok mereka hadir? Dikarenakan mereka telah mengetahui dan meyakini bahwasanya di dalamnya yaitu terdapat daripada anugerah dan kedermawanan Allah yang sangat berlimpah dan tak terhingga. والثاني كما سمعتم يخصنا نحن. Dan yang nomor dua, seperti yang sudah disampaikan tadi, yaitu ada kaitannya atau dikhususkan kepada kita selaku pendengar dan yang selaku menghadiri majlis yang seperti ini. وهي البركة التي نحملها من الحوليات معنا. Apa itu? Yaitu merupakan keberkahan yang mana keberkahan tersebut kita dapatkan dan kita raih dan kita membawanya pulang ke rumah kita. ما من ولي ولا صالح إلا وهو صاحب عبادة. ما نصيبنا من الطاعة والعبادة. Sampai dikatakan tidaklah ada seorang wali atau tidaklah ada seorang soleh, orang yang soleh, melainkan orang tersebut adalah orang pilihan yang tidak lepas di setiap hari dan malamnya daripada ibadah dan selalu mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. كل صالح وولي ومنهم صاحب الحول. سمعتم انه اخذ عن الكياي حامد بسروان وعن الحبيب صالح بن محسن وعن الحبيب انيس بن علوي وعن فلان وفلان وفلان، ويترددون على مجالس العلماء ويطلبون منهم الدعاء ويأخذون اليهم اولادهم. نحن معشر من نحضر الحوليات ما نصيبنا من هذه الشؤون، معتنين بها أو غافلين عنها. Kalau kita mendengar daripada manakib sejarah kehidupannya daripada orang-orang waliullah dan juga orang-orang yang soleh, di antaranya adalah Sahibul Haul yang kita telah dengar tadi manakibnya, yaitu adalah Gus Rohim, yang mana salah satu manakibnya beliau menimba ilmu kepada Kiai Hamid Pasuruan, dan juga beliau ngambil tabarrukan dan juga belajar kepada Al-Habib Saleh Tanggul, dan juga belajar kepada Al-Habib Ali bin Alwi, Anis bin Alwi bin Syihab, dan banyak daripada guru-guru yang beliau pelajari dan yang beliau ngambil ilmu dan belajar kepadanya, dan banyak daripada ulama, banyak juga orang-orang soleh yang Gus Rahim selalu datang dan memohon doa kepada beliau-beliau semua. Itu adalah keistimewaan. Terus kira-kira apa keistimewaan kita? Kira-kira seberapa banyak daripada manakibnya Gus Rahim yang kita ambil setelah mengetahui manakib tersebut? سمعتم في المناقب تعلقه بالقرآن إلى قبل الوفاة وتلاوته. أنا وأنتم كم نصيبنا من القرآن؟ بعض الناس مسكين من رمضان ما يفتح المصحف لأنه محب للصالحين ولا يقرأ القرآن. ما في حد من الصالحين غير متعلق بالقرآن أبدا على الإطلاق. كل أهل البيت، كل العلماء، كل الأخيار أهل تولع بكتاب الله تبارك وتعالى. فما نصيبي ونصيبك من هذا؟ Contoh, tadi telah kita dengar bahwasanya salah satu manakibnya Gus Rahim, yaitu beliau sangat demen, sangat suka untuk membaca Al-Quran, tidak lepas untuk selalu membaca Al-Quran. Bahkan sampai beliau di akhir-akhir hayatnya, beliau masih membaca Al-Quran dan menghatamkan Al-Quran. Terus kalau kita mengetahui manakib yang seperti itu, apa kira-kira yang kita bisa ambil? Apa kira-kira contoh yang bisa kita ambil daripada beliau? Apa kira-kira pekerjaan beliau yang kita bisa ambil? Kenapa? Karena tidaklah ada satu orang soleh pun, tidak ada satu orang pilihan pun, apalagi seorang waliullah, melainkan mereka semua yaitu selalu membaca Al-Quran, selalu mengkaitkan hatinya dengan Al-Quran.
Kenapa kita sampaikan seperti ini? Karena sebagian daripada kita atau sebagian daripada orang sana yaitu tidak pernah nyentuh Al-Quran, apalagi membuka Al-Quran, tidak pernah. Kapan dibukanya, diambilnya Al-Quran? Yaitu adalah apabila tiba daripada bulan Ramadan. Setelah selesai bulan Ramadan, udah setahun penuh enggak pernah dibuka. Orang yang seperti itu yaitu merupakan orang yang kita kasihani. Dan beliau katakan yaitu orang yang seperti itu sangatlah kasihan. Beliau sampaikan tidaklah ada orang yang soleh, tidaklah orang yang dekat kepada Allah, tidaklah ada satu orang pilihan yang dipilih oleh Allah, melainkan orang tersebut selalu demen dan selalu suka dan selalu berusaha untuk selalu membaca Al-Quran setiap malam dan siangnya. حقيقة البركة في الحول أن نرجع بعد الحول بحال أحسن مما كنا عليه قبله. Kesimpulannya, hakikat keberkahan yang kita ingin raih di majlis yang seperti ini, majlis Hall Akbar yang seperti ini, apa hakikatnya? Yaitu kita akan mendapatkan hakikat keberkahan tersebut apabila kita sukses menambah daripada ibadah kita, kualitas ibadah kita. Tidaklah kita pulang daripada majlis yang sangat mulia ini, melainkan ibadah dan keadaan tingkah laku kita akan lebih baik dan lebih bagus, lebih diriutin oleh Allah dibandingkan sebelumnya. أعلى الله درجاتك يا عبد الرحيم في المقربين عنده إن شاء الله. Kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala senantiasa Allah Subhanahu wa taala meninggikan dan mengangkat derajatnya Kiai Abdul Rahim dan digolongkan dengan orang-orang yang sangat dekat dengannya. وقربه الله مع الصالحين والنبيين. Dan kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala semoga Gus Rahim yaitu didekatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan digolongkan bersama golongannya orang-orang yang muqarrabin yang didekatkan oleh Allah dan juga bersama golongannya al-anbiya, para nabi dan rasul. Allahumma balligh ruhahu minna tahiyatan wa salama. Dan kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala semoga Allah Subhanahu wa taala menyampaikan rasa ta'zim dan rasa hormat kita kepada ruh beliau yaitu Gus Rahim. ونسألك اللهم أن تبارك في عقبه وفي أولاده وفي مجالسه وفي آثاره. Dan kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala senantiasa Allah taala selalu melimpahkan kepada keberkahan kepada putra-putrinya, kepada cucu cicitnya dan kepada orang yang ikut dan selalu hadir kepada majlisnya dan selalu mengembangkan daripada pondoknya. ونسألك اللهم أن تجعل هذه المجالس معمورة إلى يوم الدين عائدة بركاتها بالدعوة والخير لهذه الأمة عامة. Dan kita juga memohon kepada Allah Subhanahu wa taala senantiasa majlis kita, majlis Riyadul Jannah akan selalu dimakmurkan oleh Allah Subhanahu wa taala sampai hari kiamat yang di dalamnya dipenuhi daripada ajakan-ajakan dan kebaikan dan ajakan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. خص اللهم أولاده وذريته وتلامذته بخلافة في العلم والحلم والهداية والرعاية يقومون بها أحسن القيام في خير وعافية مع مد في الأعمار إن شاء الله وصحة ظاهرة وباطنة. Dan kita juga memohon kepada Allah Subhanahu wa taala senantiasa Allah Subhanahu wa taala mengkhususkan kepada putra-putri beliau, cucu cicit beliau dan juga orang yang dekat dengan beliau, kepada orang santri-santri beliau kita khususkan doa kepada beliau-beliau semua senantiasa Allah Subhanahu wa taala semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan beliau-beliau semua yaitu merupakan penggantinya Gus Rahim zahir wa batin dan juga pengganti beliau di dalam keilmuannya, di dalam keibadahnya dan juga lebih dari itu semoga mereka semua dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan sehat walafiat. Allahumma qdi hajatina wa hajatil hadirin ajma'in. Dan kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala senantiasa mengabulkan semua hajat-hajat saya dan juga semua hajat-hajatnya para hadirin. Ballighna hajj baitikal karim. Dan kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala senantiasa kita semua diberi kesempatan oleh Allah untuk bisa menunaikan ibadah haji kepada Baitullah. وأشركنا في دعوات أهل الحج والعمرة والزيارة. Dan kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala senantiasa kita digolongkan dan dimasukkan ke dalam keberkahannya, doa-doanya orang yang telah menunaikan ibadah haji dan umrah di bulan ini. Allahumma ya akram man su'il wa a'zam man 'uwil alayhi fi kulli matlab. نسألك اللهم مغفرة شاملة لذنوبنا أجمعين. آمين. ورحمة من عندك تتغشانا أجمعين.
لا يقوم أحد من هذا الحول إلا وقد غفرت الذنوب وسترت العيوب وكشفت الكروب وعليت درجات صاحب الحول وأشياخه والنائلين به والآخذين عنه وأهل دربهم أجمعين. أدخل عليهم في قبورهم روحا منك وسلاما منا. وأسألك اللهم أن تجعلها ساعة عطاء وساعة رضا وساعة اصطفاء وساعة قرب. وتشركنا في دعوات الطائفين والزائرين والحجاج والمعتمرين. وتبارك في هذه المجالس والمعاهد والمساجد والآثار. تجمعنا دائما في خيرات وعلى خيرات. وارفع اللهم البلاء والأذى والوباء عن الأمة المحمدية عامة وعن بلاد إندونيسيا خاصة. ومتعنا اللهم بصالح زمان ورجال الزمان وأولياء الزمان وأقطاب الزمان وأوداد الزمان ورجال الزمان وأهل الديوان. واحفظنا اللهم من فتن الزمان وأذايا الزمان وبلايا الزمان. واجعلنا منها في أمان. وارزقنا النصيب الوافر من الاطمئنان. وأطل أعمالنا في طاعتك ورضاك مع الصحة والعافية. واختم اللهم لنا أجمعين عند انقضاء أجلنا بعد عمر طويل وحال جميل. وختما لهذا المنهج والسير في الطريق على قول لا إله إلا الله محمد رسول الله متحققين بحقائقها حسا ومعنى ظاهرا وباطنا في عافية برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. وقبل أن أجلس أعتذر من الجميع وخاصة من العلماء والحبايب للجلوس على الكرسي لوجود العذر. قال الله تعالى ليس على المريض حرج. ونسأل الله لنا ولكم العافية والدعاء منكم والعفو. Terakhir beliau mengucapkan beribu-ribu minta maaf karena lebih khususnya kepada para ulama dan juga kepada habaib, yaitu untuk minta maaf sebesar-besarnya karena beliau duduk di kursi, katanya beliau, karena masih nggak bisa untuk duduk di bawah, nggak bisa duduk tanpa kursi. Allah Subhanahu wa taala mengatakan tidak kalau orang yang masih sakit itu ada keunduran, katanya.